so emergency press meet ke hang lo na nang litum na chitong don press ko ke na pen inju thon ta choro lo pini nona kai ke lam lo la pen la son a digital India pulong ahut ilitum panani ke ilitum pena hormu thek long long tamen ilitum la so hormu bang tamne kumane non ki long kia pene la IT cell puputum active umati hodi hala IT cell puputum kupine kasalam tap ba kupine mane pham nongno ke joi phan ba kumane phan pine political mileage ba kupine ale cho ani phan si pine la son si thek long long nilitum panani bange stame ingsi later ilitum thek long long deputy commissioner long pen dated 30th 03 2024 Jones Inti Qatar for Munit APHLC Amai Pulo alangli nomination file long nilitum kamang humi mi alam bangela pulo alangli sports mate ahemasor bangge Anjali Teronpi mat in bracket tadulang ako ladak Mistress Anjali Inti Qatar lasi non nili tumbang panani banga aprang social media pine WhatsApp group pine hulong thego long long je kumani IT cell tung sila so ko pine kaselam pita bon ba ko pine bon pu si nili tumbang mata si tamen non na labange DC office benga klanga lolo labange nili tumbang kamang hu bang do to call kupi ko solo ma kamang hu banga la pulo nili tumba chini tenge alang lia hema sor bangke inuvet ibon inuvet pusi nili tum chini la penalang li men bang mute ka confuse bang nil tum mangu hak lo Anjali Teron Pima Anjali Inti Qatar lo Qatar ma Inti Pim Qatar Pima ma Qatar ma Anjali Teron Pima ma Anjali Inti Pima la son ka tamne la officially DC office benang klang alo nil tum theklong lok bangke nil tum bang kama hu do kol la so kama hu ke do ala bang la klang i rok bang la pulo ho nil tum ke generally ke political party finally to thang pudung thaibe kumani la pu personally nilitum we don't have any bad intention nilitum kumani phan ki pudunia thaibe tawo hit tame inut Jones Inti Qatar APHLC president lo alangli ki inut IAS officer alangli inut IAS officer jongsi lason bad example mate akur hijan punako polagayo aku rijan pada puno lang non marke hala Teron pilone Qatar pilone sitame munit tu alang lifan ingsi lage biar example pusi pu igdelo set delo alang li lasi nilitum KSA inglong pho ahin pen laso ilitum la karbia khai pan la ke ingsi nongno nangawan pi labang ke it's le nilitum la ke therak duglo la ke nilitum det pan le ka therak kalilo Karbia khai mate ST akai phansi la ke ilitum therak me khangjang lo alapen interestingly not alangli ke MP candidate from APHLC hala MP candidate long hala dak clearly ki tok do je ST 3 ST parliamentary constituency halangli dak ilitum ke Karbeng di Mahasau and West Karbeng long ke 3 ST parliamentary constituency pu dodo hala so being a MP hala ST pu clearly tok tan long mangala ke ilitum ke la ke si therak me it's a matter of a same laki ilitum karbia khai la pen ilitum ST khai pan laki in si mo in future pan laki mo ta history long bange bad history mate bad example si nang dokok po si nilitum bange las nang dokok lo jone laki nilitum hin pen nilitum ningduk chebak lang nang kok athe it is a very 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 bad example mo alang li son alang li pan penang tum ka follow bang do tame alang li bangjong si lasona sai lasona assistant bang ke porong pulutang de alang li koson si Karbeng long youth Karbeng long phan alang li kita pon thek alang ma jo lalong si bang ke la pen si bang ke ilitum la ke kursenem punang kokpo athema ilitum ke we believe in tame ilitum customary law do ilitum customary law long ke ilitum ke akur hijan poke I ni pujang vet ilitum sia system do ilitum lasone chang vet along si alang li bang akur hijan si lasone cepat chor ru lake
ili tu mo pena nili pakla iglo la bangke officially alo pena apot komane si pene mo pene I repeat again komane si komane political party tum opposition tum si alang lipan parti jansia kaci tonte pelotang te alang litum kaselampi pu bangala bang nili tum pudun thai si tamela ke disifus pen officially ke klang lolo la si alang li pan bangke la sono muni pan bangke la son bad example ke set bangke nili tum ke se long pho hin pen sodak pen pinrem lo la pen alang li pan bangke karbi customary lo mate ili tum karbi arone teng pen insai pon nangji la so lang putak bangke pusin ili tum hin pen nang li tum media ahoy pen nang li tum phanchuning report. Thank you.